Deireadh. Tá sléachta na leapan mós ard, tá breoticht na brothal na lár, is fada an taistir úr lár, is na mílte again, tá sí agus seasamh sa saol. A táimí de gceantar brailín ar éigean más cuinlinn cahír, ach bhí trás ar ba bhachar sin in aimsir chosíochta fadó, gimimis go hard le fneog. Tá picdúr ar a bhalla ag at, tá an fráma mihin a lacht, ceal credibh ní féidir é bhach, tá nithe a drudim féim dhéin, as braham a titim an saol. Tá ceantar a taistil ón spéir, tá cósnacht site ar ma bhéir, de budist dom bre ar hepeil, tá ba ar a móhar ó huaig, is níl ba na siireachta, Cocune. So, Schnee.